sa Gaillimh maidin cheol stúrathóid na Gaillimh I roinn na Gaeltachta Táisiúún Náisiúnta a charóig le haisteóirí sa Tuairisc Phobail. Déanaig an bunachar nó aisteachán go thuhebrach héicsanna beag tacht ag aisteóirí a réimse lehan achmhaní agus áisteanna aisteachán in áis a bháin táthar ag súil go leid dóig an bagar an nóise costais aisteachán. Dúirt Locht Ferber na Taisclinne go garóig síle caidán aisteachán a ghealsú. Seo é chéadúir a bhfuil áismar seoir fáil sa tír seo ina mé stáitservísí an chulachápis gaige atá acu atá aistí go béirle náhhailart a úslódáil in éon áit lár nach bháin agus mar seo beimiid an bailíochán go na cápisí seo a Arbert agus leis a bailíochán seo beimiid an feabhsachar ar theicneolaíocht gaige a seamach.